«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Распоряжение. Күрһәтмә, бойороҡ. Подписать распоряжение. Бойороҡҡа ҡул ҡуйыу. Подписать распоряжение. Бойороҡҡа ҡул ҡуйыу. Глава администрации Уфы Ирек Ялалов подписал распоряжение об увольнении вице-мэра Александра Филиппова. Өфө ҡалаһы хакимиәте башлығы Ирек Ялалов вице-мэр Александр Филипповты эштән бушатыу тураһында бойороҡҡа ҡул ҡуйҙы. Глава администрации Уфы Ирек Ялалов подписал распоряжение об увольнении вице-мэра Александра Филиппова. Өфө ҡалаһы хакимиәте башлығы Ирек Ялалов вице-мэр Александр Филипповты эштән бушатыу тураһында бойороҡҡа ҡул ҡуйҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».